Muháddis Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amíre muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abár zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarík, roibar, Októbor, 10 mac, 2025, Arkan ARSA Azazi TV News torfóttun fura Ruáingga zati beggúnore estokbal gorá zar. Arkan ARSA Azazi TV News torfóttun hóbora hóbori fúnodde, inore onora nol asóre onora discussion gorí comment box or mazé zanaiba buli acá gorír. Ar farodde tákile Arkan ARSA Azazi TV News ore uggúa onora subscribe goríba, ar uggúa boinor báiyor hañsé share goríba buli añára acá de ummid gorír. Aijja añára hóboror mazé ki hoóidde ki no hoóidde yíangan onora fúniyóre zaiba buli. Arkan Rohingya Salvation Army hoddúr usot tarkar uore uiththé de yían añára fúniyóre zaiyum. Ruáingga koumor muúntu Mog bagi hoóde íba kessú noó. Íin óiye de théngor sáta, latí maille de asé sáha naar ói zagói de héndilla búdu Mog bagi. Toi Mog bagir bol ziyán asé yían Ruáingga yó tháijje de Mog bagittú bicí bol óiye, Mog bagittú bicí fos asé, bicí sai saman asé, étolla larái gorí tará kamiyab óiye héen tháijje de. Añárar yían gom gorí búl buzá. Mog bagiye militeri loi larái no goré, militeri ye de asé gáñthi ókkol háli gorí di di tará tará giyói de. Mog bagi, militeri honó Mog bagi loi dhoóñr larái goijjé de asé né? Ar militeri hoóde íbaye larái goríye, militeri hoóde íba Mog bagittún aró norom de hoói faro. Militeri hoóde íba Mog bagittún aró bicí norom. Militeri hoóde íba zobinor laine ebbe behar. Militeri hoóde íbaye kessú goddari gorí fare de hábar laine ottú filin loiyaré. Uáñt uggúa, uáñt uggúa, uáñt uggúa bom félai diyaré baád uli híyan dahá de. Meçir laine óile Mog bagir loiyaré yó no fare, militeri hoóde íba Ruáinggar loi yó no fare. Ruáinggar átor mazé yó zedún militeri moijjé de asé onora hoói faro. Arkan Rohingya Salvation Army ibá uiththé de hodine. Ibá ze thaimor mazé Arkanor zobinottú fúri uiththé ARSA ibá, hé thaimor mazé zendilla militeri ókkol zaga zaga mair háiye. Onora deikkó, militeri solafira aga muta hár mikkáttú thaith ói giyé goi. Gari loi zadde óile gari fúçai diyé, áñçi zadde óile yó de asé bicái diyé, ar tarár gáñthi ókkolor mazé yó zaga zaga ARSA ye hámla gorí ar de asé bicí militeri ókkol jahannamot foóñsai diyé. Tóile militeri hoóde íba yó Ruáinggalla honó kessú noó. Ar de asé Mog bagi hoóde íba yó Ruáinggalla théngor sáta, latí maille sáha naar ói zagói. Onora dehór, ARSAr báinde 800 din larái goríyaré fañssán zagar mazé Mog bagiré de asé tofa adde borbad gorí félaiyé de onora fúnor. Tóile cótti adde bol cótti hattú bicí, Arkanor zobinor taagot hattú bicí, Ruáinggar théng eddó ARSAttú bicí, Ruáinggar nojuwan ókkolottún. Tó Allaye eto boro cótticali añáráre banaiyé Arkanor zobinot. Taagot ó diyé, bol ó diyé, cótti ó diyé, mal saman ó diyé, kiyór homi asé añárattú? Allar cúkuriya goríyum, Allaye añárar de asé boro niyamot diyé de íba ARSA. Ruáinggar feçor mazé de asé, Ruáinggar maar feçor mazé bicí bicí kimoti morotfuain ókkol dil din hazok goillé. Arkanor zobinoré azad goríbolla tíai faijjé Arkanor zobinot. Ar Bangladecór kemor mazé zebá enin, duniyaré bisar di di duniyaittú hók loiyaré zaiyum de, R2P loi zaiyum de, safe zone loi zaiyum de, ikká loi zaiyum de, ukká loi zaiyum de hoór. Tuáñrare R2P assanottú lamai dibo néki? Safe zone ki aníyaré zefot bóri dibo néki? Tuáñra safe zone ar de safe, de asé safety security nizor koumor bútottu bana foribó fous ókkol. Yián kiyólla buzí nofaror? Ar zone aiyaré átiyar dóri tuáñrar safety security fous dibo néki? Noó de hotá. Begairot hotá noó yián, yián na. Gairot uánoré hoó de, zibáye aiyaré añárálla néki añárar safety lla átiyar dóribo hoór, híbaré añárattú nolager, híba añárar koum noó. Híba aibó acá goitté goitté añára fúrai zaiyum boi. Añára boni, añárar maa boinor safety security lla buli hefazoti fous, añárar maa, añárar biyaílde morotfuainde lakó kuthi asé, añára kiyólla boni nofaittám? E gairot yián foida gorí ar Bangladecór kemottún behazor fori táikke de héndilla morotfuain ókkol duanor cíçor modé gem kéladde mobail loi, zua kéladde, tas kéladde, cuñça thain thaini foté foté áñçedde, ziyóñtiyo gom maredde, héndilla manúic ókkolóre jihádolla elan goró, toiyar goró, Arkanor zobinot foóñsai do. ARSAr fúañti de asé honó dhíla zaiyóre uzor óile dito hoó. Boñól kélaibar cómot eddá hottó 11 zon, 11 zon baijjor maincé boñól kéla de. Lekin honó eddá ziti fare de kéla, sair dhákottú saá de ítara, itarar zuhé yó de de etolla honó eddá ziti zai fare. Bol hattú bade. Bol hattú bade sair dhákottún mar mar hoiyaré uzor de de, hítara hímmot donor zoriya uitara mariyaré boñól dase goñólor modé golai di fare de. Yá yó zodi onora zaiyaré Arkan Rohingya Salvation Armyre zodi kiyé baran di dóiya óita, kiyé zodi fisé fisé fudé bana gulir dana bóri dóiya óita, gulir gulain bóri dita, ar kiyé zodi dase ARSA ye guli uggúa mariyaré ada fórinna goijjé dóile ar zone loríle baijjiyaré íba mari félaita bóli Mogore. Há, gulir gula uddá hom hossa óito. Ettolla ze honó zagar modé zonogon bicí lage. Zonogon ze zagat bicí, hé zagar modé kaferor mukabela goríle kamiyab no, kafer hoó de íba mithi tágoi. Ettolla bóli tuáñra nizor koumor sáte, nizor koumor fúañti ó zibálla kucíc goró na, moidanor modé jihádolla lorailla. Moidanot ze ham goríbolla kucíc goró na. Yá racon furai gile guzoró, tel furai gile guzoró, nun furai gile guzoró, duniyaittú mago. Yar baade fóñço moço de asé, añárar hók endilla, añára eçé boi no táikkum, zaiyum boiyum gó. Tuáñrar de aiyé honikka bandí giyé de no, tuáñra boi táikko de kella hamó gorá no forer, dukó gorá no forer, foriya yáni yáni dergái. Entu loile hái faror. Cúk tuaile de asé dukkót fori zagói, dec sára boni zagói goi de óile zindigilla dukkót fori zagói goi de. Hána hoó de yían ki, nizor zobinor mazé zaiyóre ki 1 bosór al goille guñça 1 bosór hái fare. 4 mac al goille guñça de asé 12 mac hái fare. Yá ekella boská uggúa dile íba fúrai giyóile ar motto de asé thabbá di boi táa fore. Ar zonor diya hórat hái ar fet borai fare né? Enke no buzór báiyain. Añárar maistor ókkolor bútore, kessú moloi sáfor bútore, kessú awam sáfor bútore beci golti ókkol asé Bangladecor kemot. Bangla thiañ deikkó, 800,000 thiañ dóri sóori gorí, maistor uggúa ede asé 15,000 thiañ sóori gorér NGO-t, tin laf fín dekí ar moidanoré forai félaiye nizor zobinoré. Tuáñra iín cúri di félo. Tuáñra iín cúri di félai nizor zobinor uzu diyan do.